Disián, per exemple, que un còp, i aviá un vilatge vesin, aussi luènh quand même, que i aviá una femna, que aquò èra del temps, aquò de mon grand-pare, ben, mon papà l'aviá coneguda, aquela femna. Disiá que quand aimava pas quauqu'un, aviá lo missant uèlh. E lo fotiá, lo gitava un sòrt. Un còp disián qu'èra anat veire quauqu'un, que los aimava, èra pas plan d'acòrdi, aviá una truècha qu'aviá fach los pichinèls dins la nuèch. El èra que se super que èra degordit coma tot, èra lèste e tot. E ben, e l'autre, pareis que lo ser, e ben, aquel sèt sòus èra tot crebat. Se lo coneissèm malaut del mai res, pareis que atribuava qu'aquò èra aquela bona femna que lor aviá gitat un missant còp d'uèlh, disián un missant còp d'uèlh, en aquel moment. Aquel belèu auriá crebat quand même, que la bona femna li sièsse parada, me pense qu'auriá crebat quand même. E aquí de quò ne parlavan, mès ieu de l'autre, chas ieu, l'ai pas jamai cresiat tot aquò. Mès sai que ne parlavan, oui.